pozývám tě na pivo, jdeš? Já nechci. Čupko, vypadni na pivo. Tak ano, pojďte. Ako sa pravě voláte? Já se volám Patrick. Ako sa voláš ty? Já jsem Jana. Dedova. A ty? Patrik. Ale primeňa. Patrik. Patrik. Koľko vám je? Mě 26. Koľko tebe? Mě 18. A čo práve budete tancovať? Tancuj. A aj vy? Cigánku. Takže cigánko. Ale do babučí. Cigánko? Koľko? Koľko? Ano, to Koľko? Hej, otyko.